Fferm Pentwyn Cwrt-y-Cadno, cartre Mansil a Morin Lewis a'i plant Dafydd a Rhian. Mae'r fferm rent 260 erw yn rhan o ystad ymddiriedolaeth genedlaethol Dole Cothi, ac mae'r afon cothi sy'n rhedeg drwy dir y fferm yn benthyg ei henw i'r fiches o 30 o wartheg limysan, a hefyd i'r ddiadell newydd o ddefaid Beltex sy'n wedi cyrraedd yma. Gwrs chi eitha eich lan yma, ond nid defaid yn unig, sa chi'n maen i'n gweld y gwartheg fan hyn yn cael ei bwydo, chi'n ei bwydo nhw'n dda? Odyn, ond ni'n tyfu sylwair i gyd ein hunain, de, a mae'r da yn cael ei cadw'n rad dros y gea, dim ond o'r bel seiled. Ond wrth gwrs, ffarm defaid yw ei fwyaf, da chi'n maen dy fe? Ie, yeah, ffarm fynyfig yw ei, a mae'n apelio well i cadw defaid, a felly dyn ni'n cadw tua 800 o defaid ar hyn o bryd, 700 o hanner defaid Cymraeg, teip Tregaron, ac hefyd mae diadell bach o defaid Beltex yma. Mae'r hein yw'r defaid sydd wedi dod o tipyn o lwyddiant i ti'n ddiweddar, ynddo fe? Ie, oedden, wedi dod o tipyn o llwyfant i ni fan hynny yn Pentwyn. Ie, a faint o'r un sy'n gyda chi wedyn? Mae tri hanner cant yn ni o defaid magu ar hyn o bryd. E ni draw i gweld nhw de. Wedi cyfnod yn y coleg, mae Dafydd nôl adre yn ffarmio'n llawn amser gyda'i rieni, a'r gobaith yw y bydd y fferm yn cael ei throsglwyddo iddo fe yn y dyfodol. Ond mae Dafydd wedi dechrau wneud ei farc yn barod, ac mae gwartheg a defaid y fferm yn dechrau edrych ychydig bach yn wahanol. Felly dyma nhw, Dafydd, y defaid Beltex mas fan hyn yn y cad. Dyn nhw ddim yn math o defaid i ni'n gweld fel arfer ar ffarm fynyddig fel hon, ond beth yw hanes ein, siwt ddoth y defaid yma i Bentwyn yn y lle cyntaf? Wel, ar ôl i fi wneud fy tygau yn Sgol Llan Ymfyfri, es i'n manu studio yn gellir am 2 flynedd. Ac fan hynny, o Flynn Richards Mes Glas, sy'n fy gymydog ac yn darlithydd yn gellir, wedi ffeindio lle fi'n mynd allan ar y cwrs am 6 mis i weithio ar y fferm. A ni wedi bod yn siawn sy'n mynd yn bellach mas o Gymru. Yeah. A felly wnaeth e ffeindio lle i fi y fferm de, yn Carlisle. Ew. Efo John Hall a'i deulu yn Inglewood Edge, yeah, ar y ffin o Lloegr i Alban. Oedd hwnna lot bellach na Cwrt-y-Cadno? Wel, o, fe'n tipyn i fi, a fach yn dod ifanc, a gweud y gwir, ddim wedi mynd yn bell iawn o fi wrth mam, ond nes i cymryd e a nes i mlaen a nes i mwynhau yn fawr iawn a dysgu llawer. Oedd John Hall yn cadw tua 2,000 o ddefaid a 300 o fiwchod magu bîff, ac yn cadw tua 600 o defaid Beltex. A fyny beth sy'n wyna, es i'n ar y 5 o Ebrill, a beth sy'n wyna yna, a fyny dechreuodd a magu blas am y fridyn o ddefaid. Ac mae'n wir i weid, Dafydd, ddych bod chi wedi dod nôl o Gaer Lywelydd gyda 5 o'r defaid Beltex yma nôl i Bentwyn Cwrt-y-Cadno. Wel do, tra beth sy'n gweithio, nes i gweithio am 5 dafad, a des i nôl o'n efo fi. Naeth John Hall roi gynnig i fi i dewis 5 dafad o'n i eisiau. Ac felly, y flwyddyn hynny, naeth e brynu hwrf 34,000 mas o Carlisle, a ges i'r 5 yn gyfeb i'r hwrf hynny. A felly, allan ni beth wedi dymuno am well start i'r riadell. Nes i dangos yn y Ffair Aeaf, a naeth John Hall yn dangos na hefyd. Ac nes i meifi fe lenni de, a hwnna'n moment special iawn, yeah, i fi. Ie, tipyn o wefr yn meiddi'r meistr fel petai yn y Ffair Aeaf, wrth i Dafydd a'i bartner meini'r gystarlu am y tro cyntaf gyda'i defaid Beltex. Fe lwyddon nhw i ennill eu dosbarth gyda'r wŷn, cyn mynd ymlaen i ennill y gilwobr ym mhencampwriaeth y defaid. Gwerthwyd yr wŷn hynny am 5,000 o bunnodd, sef y pris uchaf diwrnod. Tipyn o blien yn het Dafydd, a dyrnod buthgofiadwy yw'r rieni. Oedd yn job i gredu ar y pryd. Chwbod ar hael amser i synchro mewn i'r rili, ond o'n i'n prowdion. Mae'n i cael roset, chwbod, mae'n weddol galed efe, chwbod, ond i ennill mor bell a athau, chwbod, oeddi, mae'n big achievement, de, chwbod, oeddi. Mae'n neis i gweld rwy'n ifanc, chwbod, yn ennill y defe, chwbod, a mae diddordeb digau yn yr defed yma, ar da, wrth gwrs. Ni'n siŵr o un peth, bydd Dafydd ddim yn gwneud dim byd ond ffarmod efe, ni wad a mynd i'n ysfa saff i ni. Siwt i chi'n gweld y defaid yma yn ffitio mewn i weddill system y ffarm te? O, maen nhw'n ffitio mewn, yn reit fa, maen nhw'n dim gormod o fiadell ar hyn o bryd, a dyn ni'n cadw nhw rown fe'n ar ôl y tai ar y de ar eisiau hyn, a dyn nhw'n mynd lan i'r mynydd, ond maen nhw'n siwtio'n reit fa, achos maen nhw'n troi wyn mas yn perffaith i'r cigydd, a mae'n oen da, chwod, llawn cig,
dim gormod o braster, asgwrn ffein, mae llaf mas yn uchel, a mae pawb yn eisiau o'n Beltex yn y marchnad. Siwt ymateb i chi wedi cael yn lleol, Ter Dafydd, i gadw y math yma o oen? Oes yna ffermwyr yn yr ardal sy'n cadw y bryd yma o ddefyd hefyd? Wel, nag oes, dim yn reit agos, a'n pryd daffon nhw yma'r tro cynta, o rai gweud o fi'n y foi, yn chwerthu'n dy bach ar ei bennwch, oedd nhw'n y fryd fwyaf. Ie, ond dyn nhw'n chwerthu nawr, ond o'ch llwyddan chi'n agen nhw. Na, dyn nhw'n, ma'n effa tywel, ond y nawr, ma un y foi wedi dod, a fi wedi gwerthu hyrfod i nhw. Ac ma nhw'n gweld eu hunain nawr, pwy mo fa, mae'r bryd yn gallu gweithio. Yn sicr, mae Dafydd yn torri ei gwys ei hun ac yn cael llwyddiant nid yn unig gyda'r defaid, ond gyda'r gwartheg hefyd. A chi wedi cael tipyn o llwyddiant yn y sioeau yn dod yn ystod y blynyddoedd diwetha, llynedd yn arbennig? Do, llynedd yn enwedig. Fe werthon ni llo o enw Coffi Eye Catcher, nôl yn mis Chwefro 2010 yn Riffin Show Potentials. Yeah. Oedd e'n is phencampwr ar y diwrnod ac aeth e mlaen trwy haf i cael cryn tipyn o llwyfant ac hefyd yn yr sioeau Nadolig yn enwedig yr Ffair Aeaf le roedd e'n pencampwr y pedigri ac yn pencampwr yr adran yr Eidonau. Beth yw'ch blaen chi nesaf? Beth yw'r cynlluniau ar gyfer 2011? Wel, pwy o wyr yn beth sy'n blaen ni, ond nag i dwi'n gobeithio yw cadw ymlaen y beth dyn ni'n neud, trio troi stoc mas y gorau dyn ni'n gallu a gobeithio dawr llwyfant efo hynny a gobeithio gallwn ni mynd felly un step yn well yn y dyfodol. Wel, Dafydd, i chi'n ysbrydoliaeth i nifer fawr o bobl sydd yn gwylio'r rhaglen, ond pob lwc i'r dyfodol. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn i chi.